Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Wong Lanang Bagus. Kali ini saya berada di tepi jalan raya Dharma Wangsa, perempatan yang dari arah Karanganyar. Ini saya lagi memantau keadaan jalan di waktu musim hujan. Sangat ngeri sekali. Kendaraan tidak mau berjalan dengan pelan, padahal kondisi jalannya sangat licin. Nah, itu ada orang yang melawan arus. Kondisinya jalannya sangat licin karena hujan dari sore sampai sekarang. Oke ya, di sini tepatnya di perempatan Kertajaya yang ada di kilometer berapa? Nggak tahu cuma ini ada orang siram. Kondisi jalannya sangat ramai sekali. Meskipun hujan-hujan, mobil tidak mau ada yang pelan, mobil sepeda, karena ini adalah sangat rawan kecelakaan sekali pada musim hujan seperti ini. Oke, sekian dulu video dari saya tentang musim hujan dan pantauan jalan raya. Semoga bisa menghibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya. Bye bye.